This Mr. Cash Comedy. So we have two people to interview today, native doctor and pastor. Please stay with us. Hello, sir. Good afternoon, sir. Hey, good afternoon. Yes, sir. Sir, I want to ask you a question. What is that? Okay. Sir, they say that some native doctors are bad. Is it true? You know say native doctor wey bad no come let us know the one wey good. There is bad native doctor and there is good native doctor. Native doctor like me now, I'm very, very good. I'm proud of myself. When I do charm for you, the charm will work. When I do anything, it will work. But before we work, we call the name of Jesus, so that Jesus will direct that charm, so that that charm will work. Yes, it's true. But me, I no dey do ritualist. Afternoon, sir. Yeah, good afternoon. Oh, sir, I want to ask you a question. Okay. So, sir, they say some pastors are bad. I don't know if it is true. I want to hear from you, sir. You know, even the Bible help us to know that in the last day, there will be a fake prophets. Many will come and say they are this. Some will say they are that. They will give their self name. Some will say we are sent that fire. Some will say we are this. The other one will say now they will give their self name. But the Bible help us to know. Do you know that pastors are bad? Before you get bad pastor, fake pastor, no, they are original pastor. If you are going to market, you want to buy something, there will be original, there will also be fake. Before the fake come out, the fake came out from the original. Without original, you no fit get fake. You understand? Yes. There must be an original pastor. So those fake one now, because they just enter pastor work because they want money, and they think that the best way to extort money, you have to become a pastor. Some will do fake miracle, gather people that they are not really sick, and decide to make funds. No, but Bible help us to know. He said those ones, in the end, God is going to judge them. So we are genuine pastor. I believe this is my ministry. I've been working in this ministry for good 8 years. And it's a deliverance ministry. People testify to the goodness of God. You see me? I don't. We are into this work because we are working for God. The Bible says, "Walk with me in genuine, in truth, and in righteousness." So now, and also Bible help us to know that thou shalt not serve any other God before me. So all those pastors that are just going to ministry because they think that it's an avenue to make people believe that yes, they are real. And God will judge them. God will judge them. So he say, "By their fruit you shall know them." So I advise people, before you go to a church, you must try, search. The Bible says, "Test all spirits and know the one that is good." So you must use to pray to God before you go to, because there are some ministry hiding under the influence of native doctors. You see? So now, as we have many cases like that. Why many pastors, what they have done, we have a river cases. Some one that came to me last week, a pastor gave her what they call orange. He gave her orange. The woman said he's looking for the fruit of the womb. So he went to a pastor. A pastor gave her orange. Do you know what? After she ate the orange, since that time, she has been having miscarriage, miscarriage, miscarriage. So when the Spirit of God led me into prayer, I saw the miscarriage is the pastor is using that baby to get money. It's a ritualist manipulation. So the woman is having miscarriage and the pastor is getting more money. You see, that ritualist in form of pastor uniform. So by the power of God, I pray for her, and today now she's having two bouncy baby boy. So now, what am I trying to say? Pastor are genuine, and pastor also fake. It's just two dimension. Because the Bible also say, "I have set you two roads, left and right." He say, "Follow the right, that you and your generation will be saved." If you choose the left, the left road, it's a road of destruction. So now, it's how you determine the one you follow. So that's how it equally is. So that's what I have to say. Are you satisfied with the question? Yes, sir. Okay. God bless you. Thank you, sir. God bless you. Thank you so much. Thank you. I appreciate it. Yeah. Afternoon, sir. Hey, afternoon. Sir, I want to ask you a question. Which question is that? Okay. Sir, they say that some native doctors are bad. So I want to ask you if it is true. Yes, some native doctor are bad. Okay. Some of them are good. All right. But the bad one, no let them know the good one. Okay. You understand? Ehen. Because as pastor take dey call God, as pastor take dey carry Bible, Okay. dey use olive oil for church. Ehen. Na so native doctor still dey throw their own oracle. Ehen. You know say then, I wish no be oyibo wey come open our eyes, wey come bring Bible. Ehen. Na this tradition things na we dey do before. Ehen. We dey kill goat, fowl. Ehen. We go use am work for person. The work go just dey successful. But now, all these new new guys wey don dey reign now, and they will go meet native doctor say, "Native doctor, come do charm for me, come do medicine for me." Might take kill another person. But that person, that na those native doctor, dem bad. But me now, I dey heal people. If you see say person dey sick, I dey heal am. I dey do different different, but to kill person, no. And na those one wey dey kill people, na the native doctor wey bad. As you see me so, you see say I carry bag, na work, na just dey go so. Bye bye. Thank you, sir. Ọmọge ṣígá yáyá o, ayáyá o, ọmọge ṣígá yáyá o, ayáyá o, Eyes of the gods. Eyes of the ṣígá gods. Yáyá o, We greet you. Ayáyá o, ọmọge ṣígá yáyá o. Come inside, my son. Oh, my son, why are you here? Baba, wetin carry us come? Actually, you know, we are the men wey be say we dey go hustle, we hustlers. Because if we don tell you say we be armed robbers, there e be. So na im make people hustlers. And so we dey go thief, we dey go, you know, all this money wey belong to us, wey government no wan release, we go go bank, go carry. So na im make us come here because we dey hear say you dey do for people. You go do something for them, they go succeed for road, so that we go know how much we go give you. Na me do the charm for Anini. The really Okoko Bioko wey come dey Lagos, wey come dey thief for Lagos, na me do am. If you come here, no be as you take come here, no be so you take dey go house. You know, Sina Rambo na him direct us come. Say na you dey do am for them. Na me do am for Sina Rambo. Even Davido, you no hear when Davido go thief? Na me do am. Before I sing that music, I no be armed robber o, I no be armed robber. Wait! Let me open the book of Genesis and end it in Revelation. Okay. See this baba will make God, God start. Remove your cap. Ewu. Aya o. Aya o. Aya o. Aya o. You get boy? Idobo eribuge, idobo eribuge, idobo eribuge. Ọsùn ọkùn jáde. Hey! This gun. I give Anini. Anini take the thief. This your boss no dey play. As Anini no carry the gun go road, na dey kill am. No come concern me. This gun so na rent. You take am go robbery, you must succeed. Or else you no carry am. You are the right one. See? I no dey match am for person. Okay. I dey match am for person. Na gun I dey give am. See? One go carry gun, one go carry cutlass. Okay. This gun. If na gun, anything wey na see, make na bring am. No. I can't give you this one. I will say Because na this one I take dey cut goat and fowl. Bullet dey You know inside. say you small. Use this one. Na wan drink kankan. No, no, no worry. Okay, na no wan drink kankan. So how much now we come bring now for the Let me hear for the gods. Okay. The God say, if una come back, una divide the money, then I bring one side. You still hear from the gods again, because you know, we no fit share that money 50-50, because you know say to go hustle no easy. Na easy. Many things dey involved. Police fit catch us. Okay, sorry, because you tell us say if we use this gun, police no go catch us. But e get one thing wey I wan just wan make you do for us. That money wey you reduce am to 50-50 too much. At least we fit give you 20% or 30%. Abi? Yeah. Because e no easy. For my gun. And you know say na me get the gun. I just give you. Say carry this one go road. Bullet, abi bullet fit No wahala. Bullet fit dey. Make we change am. You no wan carry gun, make I carry cutlass. No. Na gun I wan carry. So how much you say make we pay? 50-50. Bullet dey inside. Na bullet even dey the gun. Get up! With this native doctor, make we give you 50-50. Turn the gun go here like this. No! Turn the gun. Shh. Talk again o. In charge. So make we give you 50-50. Eh? For our money wey we wan go thief. Make I carry the gun. Make I no kill you. Abeg, turn the gun. No. Na this your gun. Wetin you wan do? Huh? Oh, Jesus save me. Jesus save me. Jesus save me. You say make Jesus save you? Jesus save me. Tell your juju make he save you now. No. How much? How far? No, no kill this. How much you get for there? How much you get? I no too get money for here. Na the money. Give us money. Na the money wey Buhari come use take do ritual. How far? Na him dey. Cut this guy. His mouth. Cut am. What na? The craze. No, na dey even dey chop me. Oh, well, how far? Bring that. You want am? Give me. Leave am. Inside drop cutlass. Whether you go use another one take cut you, I don face am with gun. In case, oya, move. Oya, kneel down. Move. Fast. Kneel down. Ma get am down. Ma get am one. Say your last prayer before you die now. Our Father who art in heaven, I want to go now. No let me die in vain. No. Na medicine na dem dey come do. Dem come carry my money. Close your eye. Close your eye. Ow! Eh? I will call you drink in my car. Ogaranya, where you dey go now? This one wey you just dress, where you dey go? See correct question wey you dey ask me. You no know say see money wey dey Lagos, Ijere pikin. That see money. See money wey build that big house for him papa. Na today na be the birthday. Today. Today. Ah, ah. He say make I come. You no hear? I no hear now. Wa gbegbe, you no hear? Ogaranya, I dey go that side o. Eh, you dey go there? I dey go. Oh, God punish you. Where that one dey go? He say dey go. I no sure say whether they invite am, they dey invite me o. They no invite am. Na the birthday. He just ready now, dey go that birthday. Ah. Eh? If you see the man, he get money anyhow, yaga yaga. I know am na. Big house wey he build for him papa. Him mama na business woman for market. The man dey try well well, he dey try. E no be like Buhari wey no know the day wey dey born am. E no know the day wey dey born am. Today, na dey celebrate the birthday. Me now, I just dey go there direct. Abeg, I will follow you. Mo just I wan go you Mo just dey go now. I wan go you drink, kill myself. Mo just dey go. If we die, we resurrect tomorrow morning. Na see money birthday, na we dey go. Before food. Okay. Ama Chineke ataka igbo, you are not lying. Roba tọrọ bugbe. Sorry, Baba. Aha, my son, wetin carry you come? Baba, I dey vex o. I dey vex. Vex for who? The way this country be now, I no like am. Buhari just dey tamper everywhere, dey do nonsense for Nigeria. For what? We come out the other day, come protest, they kill all of us. We no go talk for Nigeria again. Wetin you come wan make me do for you now? Baba, I just want make you kill Buhari. Make youth enter. Make I kill Buhari? Kill Buhari, Baba. That one na small thing na. Ah. Hey, hey, Buhari must go. Just imagine. Buhari must go. Hey. My brother, which party you dey? Baba, no be party carry me come here. Wetin I carry come na for you to kill Buhari for us. I'm fighting for the good of Nigeria. Buhari na small thing for my hand. Which party you dey? Okay. Baba, me na PDP o. Get up, just get up. Get up. You want make I come kill my party member for you? Chai! Make I come kill my party member. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? You are a mumu man. Come over here. Hey! Make I come kill my party member for you. I tell you say Buhari no favour me. Praise the Lord, everybody. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Today, I'm not going to preach. I'm not going to prophesy because I'm angry with everybody. Wetin happen? You people have been coming this church the past 3 years. You don't know how to offer a seed to this church. Yeah. Most of you are doing street. They will pay you. You go to beer parlor and drink beer. You forget me here. You, I know how much you collect last week. Pastor, Maga never pay o. Maga kill you. You collect money last week. I see you for junction dey drink beer. So you forget me. Me wey dey pray for una. All of una. I go borrow money buy gen, buy fuel for gen. 500 every Sunday. Na take dey buy fuel for that gen. But the money wey all of una dey gather for here for offering, e no reach 150. Meaning say na 10 10 naira all of una dey pay. You, na three of your sister dey abroad. You no fit tell them make dem bring money come church. Pastor, your prayer no dey work. My prayer no dey work. No. We shall see before the end of this service. My prayer no dey work. That what you want to tell me? You. Pastor, this one wey you just dey talk, I no understand. Wetin happen? All of una even get lucky. A friend of mine call me in Ghana last week that he need four people. And for so all of una take do street. All of una get lucky. Think say na so e go be forever. All of us now, there's no service again o. And from today now, no church again. Eh? I'm going to join HK. Usher. Ah, ah. All this chair. Wetin talk? I'm leaving this church to HK. We go and make the money together and see who go first buy Benz between me and una. Think say I no know? Oh, because una dey call me pastor, pastor. I be Game pastor. I know how to do street. Think I don't know this quick teller you people are doing? Oh. Pastor, I think you are a man of God. I'm a man of God. That after today now, we know who is man of God. I'm a street boy. Yeah, it's asking me a man of God. This is not a matter of man of God. You people have made this ministry to tire me. I can do dating you. Oh, you think I don't know? Quick teller, baba work. I fit do am. Pastor, you give me updates now. Your father. Pastor, I'll come meet you later. Make you give me updates now. But every usher, Sir? If dem wan buy this gen, eh, tell the person make come see me tomorrow. Okay, sir. Bye bye you. No more church again. Pastor, make I follow you go the HK now. If I come back for HK, I see all of una for road. Na kick and move. Kick and move. Na take put sansan for una body. Pastor, make I follow you now. Idiot member. We all dey find money o. Una dey go for there. I'll follow this pastor. Thank you for watching that video. Thank you for watching Mr. Cash Comedy. I hope you like it. Please don't forget to subscribe. Ah, which one you just excuse face now? Wetin happen? Why I go happy when dem no dey share our video? You be my friend, you no dey share my video. How we come take be friend? Hey, some people, abeg, make una go share our video. Mr. Cash Comedy, both YouTube and Facebook. Na man you be. Abeg, China, USA, UK. Abeg, una no dey borrow Nigeria government money. She what? We no dey see wetin dem dey use am dey do. We no go fit pay China because now money wey we dey owe China, e don too big. Abeg, even our next president wey dey come now, wey we never even know of, abeg, make una no too much put expenses for that one head. Make e no come be like say if e come, na so so pay, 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 e go dey pay, e no go pay am finish. Abeg, we dey use this opportunity take beg China. China. Wait. You are talking to China, you are using pidgin. Why can't you use Chon, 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 chon. You know. I no fit speak churi churi churi, so abeg, if you get anything wey you wan still talk, abeg make you talk. Hello, China. She what? Please stop borrowing Nigeria money because the money you people are borrowing us, we cannot pay our leader. We don't know what they are using it to do. Please, UK, we begging you. We don't even have instrument to fight you people in case you people want to fight us back for the money. She what? Please stop borrowing us money. Please. Please, make una no dey borrow us money again, abeg, abeg, make una no dey borrow our government money. We no dey see wetin dem dey use am dey do. Abeg, we no go fit pay. 20 years time, we never know whether we fit pay that money. Abeg, abeg, we dey beg o, we dey beg China, UK, US, abeg. Don't go. Abeg. Abeg, if you dey watch this video, make you share am. Abeg, share this video. No fit pay o. Hey! Hey, hey, hey! Baba, good afternoon. Good afternoon, sir. Make I sit down. Kara mu biya ka ba ya. Sorry o. No, no, you say here na shrine. Sorry, Baba. Sit down. Oh, I fit still put am back, abi? Throw away that cap. How business now, Baba? Na hard e dey o. Oh, my son, do. I hear. Sorry, do. Wetin I fit do for you? No, Baba, e get wetin carry me come, because the kind way wey I dey see life now, the life just tire me. Tire you? If I toast girl, dem no dey gree. If I even buy dem phone sef, I go say, okay, because say I buy dem phone, that one go make dem gree. Still yet, dem no dey gree. All of dem don chop my money, dem don enter house. To even gree now, na problem. Okay, since dem born you, you never fuck a woman. I wish say no be ashawo hotel. E for red o, Baba. I don tell you truth. Oko, oko, wa mi ebo pi azin egbe. Eh? For too red. I say, oh, God bless ashawo. How old are you? Oh. I'm just a young man, 26 years old. 26 years. I start at the age of 13. Oh. Sorry. You are going to succeed. You are going to succeed. Amen. Amen. In the shrine. You are saying amen in shrine. You will see. Baba, I don't know what you to touch me now. So laugh, I come dey laugh. If you no take, wait now, something I want do for you. Okay. No talk, no talk. The charm now wey me wan do for you, no shake woman o, no shake person o. I no go shake person. If I just give you finish now, as I dey put am for your hand so, use am rub your hand. Knack am for your face. Okay. No shake anybody. No shake anybody. How many times? No shake anybody. No shake anybody. Three times. Abokan na gbadẹ kakasa bọ. Agbadibiti na ya mi yo tọnu wẹ ka mi nwa o. Exactly. Yaruga yore. You want to do love quick quick. Exactly. Use and rub your hand. I don finish guess for this one. Knack am for your face. Say it is settled. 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 Who tell you make you laugh? Eh? Baba, wait o. As you just dey do this charm for me, I dey laugh. Make I no go see girl now begin dey laugh. E don already dey work. That means, okay, na the laugh be the evidence. Na use laugh catch, na give you laugh so. Okay. Any girl wey you see, just laugh for am. If you laugh for am, e go follow you. But no shake person. Okay. No shake person. Okay. Happy to go. Baba, you correct. This, Baba like you, dem no suppose dey see una for this community now. Na so all my mates, the one wey no rich like me, dem dey ride the motor for town. Range Rover Sport. See my leg wan join ground. No vex, no worry. If this one happen now, that one go buy you wetin? Okay. Make I find you small thing, Baba. Na who understand? Make I find you, Baba, Baba. Hey, hey. Otawara Baba. Oh, take. Come now. I love you. I love you. No be me o. I love you now. Oh, come. No be me do. I love you. No be me. Holy Ghost fire. I love you. Holy Ghost fire. I love you. No be me and you. Wait now, I love you. I love you. Holy Ghost fire. I love you. Holy Ghost fire. I love you. Holy Ghost fire. I love you. No be me and you. Oh, I love you. Come now. Oh. Oh. My waist. My waist, you. Oh. Otikpo. Oh. Otikpo de baya. Ah, Baba. You no hear why I dey call you since? I dey house, I dey busy. You dey house, you dey busy. Oh, Otikpo. Body don finish. Eh? Oh, na death be this. Ma go buy medicine. Body don finish o. You know wetin you want me do? Eh. Shey you know that man wey dey sell medicine for there? Yeah, I know. That Osadolo. Eh. You know Osadolo na? I know, I know. If you reach it there, tell am say make he mix him medicine for you. Okay, body pain. Body pain. Make my body come back, Otikpo. Bring money now, make I go back home, abi you go. Otikpo. Body don finish. Ekpe fo. E don reach now. Ah, ah. Ekpe fo. You take it. Tell am say make he give you 200 naira. Oh no. You make you party, make you miss me again. Body pain. Body pain, body pain, body pain. Come here. You this small boy, you no dey respect senior. Small boy? No worry, day me I will lost you, eh? No worry. See this one, you lost me. No worry. You lost me. I will see you again. See this one. This small pikin. Wetin dem say me just now? Body. Okay, body loss. You be mumu. Ah, body loss, body loss. Ah, come on. Hey. You dey house? You are welcome. Yeah, I wan buy body loss. You be mumu. You wetin? Body loss. Who send you? My father, he say body don loss. Oh my God. Don loss? Eh. Make he go find am, na no be here for loss am. Go tell your father make he go find, no be here. I no dey lost anybody. Abi you no get the medicine? Have you people report to the police? I no understand this guy sef. Your father body don lost, na here for lost am. My body just dey hot ooo. Oh, which kind thing be this? I no see small pikin now wey dey pass, make e help me buy paracetamol come. Oh. Chairman. Hey, hey, oh, wetin dem dey call you? Mini Joe, abeg come, come. Na God dey just bring you come. Yeah. Ah, ah, why you just dey sad? Before you, I no fit go anywhere since morning. I don see am, I don see am. My body just dey hot. Abeg, help me buy paracetamol. Paracetamol? One sachet. How much, abi? Make dem, one sachet, they go give you. Okay, okay, okay. For Osadolo place. Okay, no wahala. I'll buy pure water, abi? Buy one pure water. Paracetamol and one pure water. Okay. Thank you. Okay. Oh, better pikin. Na you save me now. Turn up. Ah, good afternoon, sir. Afternoon. Good afternoon. How are you? I just dey, I wan buy medicine o. Which kind medicine you wan buy? I wan buy Father Kiss My Mom. Paracetamol. No na, Father Kiss My Mom. You no know me, Father Kiss My Mom. Which kind name be that one? I never hear that kind name before for here o. Father Kiss My Mom? I never hear that kind name before. Check am, you guys, you no remember. I no get that kind medicine for here. Which one be name wey you dey call? Okay, so I no come know medicine I wan come buy now. Ah, abeg, that kind medicine wey you dey talk, I no get am for here. I no even understand. You no know medicine. You be mumu. Ah, dey go, dey go. Exactly. I don't know which kind chemist be this one o. You don come back? I don come back. That chemist man no know wetin he dey do for there sef. He no even know the medicine. He no give you drugs? He no give me. Take it. Which medicine you tell am sef? I say I wan buy Father Kiss My Mom. You be mumu. Father Kiss. Father Kiss My Mom. He say he no know am. Father Kiss My Mom. Oh, Father Kiss Your Mom. Na wetin I say you be that. I must go there today. Wait, I must go there today. Where you dey carry? Where you dey go? I must go there today. They must hear this one. Ah, ah, chairman. Where you dey go? Where una dey go? I just, na you dey carry me waka. Let me ask you, where you dey go? Yeah, as I go fit travel since then. As I dey come back, I say the boss man don dey carry my bag of igbo, me I keep for inside, dey carry am, dey carry am comot. So you wan carry me go there? I wan go report for station. You be mumu. I no join you thief. I dey thief na thief. I wan go report to police. Ah, ah, dem no catch you for igbo? No, dem no catch me. My igbo, my igbo, na im dey thief. I must go report. As you dey so, you dey smoke igbo join this one. I wan go report. Okay. Na my igbo dey thief. No wahala. Thank you for watching that funny comedy, Mr. Cash Comedy. I hope you love it. Please don't forget to subscribe. Subscribe give us joy. We don't need your money, subscribe. But we need your money, as Oh, iye wele, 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 wele. Epa, how are you now? How are me? Uh-huh. How are fine? Okay. Ah, well done. Na who you dey find? Ah, na you I come see now. Come see me? Yes now. You go sit down talk am, be you go stand? If you say make I sit down, we sit down. Sit down. Okay. Let's go. Ah, try for this house o. Wetin carry you come? Okay. Wetin carry me come, be say, get one day wey dey pass, so I dey pass, so I see one apple. Ah, the apple, e ripe well well. So tey even that day when I see am, in the night, I no fit sleep. I come dey think am. Our mumu no too much. I come trace the apple go e house. So na there I know say na this house na e dey stay. So na im make I say make I come tell you say I don see one ripe apple for your house. You look this house, you see where apple dey for here? Maybe na wrong house o, 'cause since when dem born me, I no even dey eat apple, talk less of to plant apple for my house. So maybe na wrong house. Ehen, you for go find another house, maybe na my neighboring house. No, no, no. This apple, this apple, I trace am that day. I trace am. As I trace am reach there. So na my present na im take enter house, enter inside. Yeah, I never, you know you dey speak parable, you say apple. I no understand. You know say for our, you no dey, okay. I don't know wetin. E get one of your daughter. You dey craze. You go tell me say you dey find daughter, you dey say apple. Which one concern girl and apple? Dem be the same thing. No, I think say if I say apple, you go understand na. I no know say you don old. No, no vex. I think say you go understand. Ah, na girl you dey talk. You mean the Omabongbe? Yes. My daughter. Yes, Omabongbe. Ah, where you for come? Na UK na me for come. So I dey base for UK. I don spend almost about 5 years for UK. So guess, apple wey dey that side, no be say e no ripe, but I no like the way dem dey do something. So whether dem first born for Nigeria, come that side, I no know. So because of all those kind things, na make I no gree marry for UK. I say no, make I just come Nigeria. Make I come look for better wife. Na you know, So wait na, na im make me just comot for UK come Nigeria. So make I find better apple carry go that side. You mean say na abroad you for come? Yes. How? You for tell me since now. This one wey I just dey stress you, no, no. Thank you, sir. No, you go tell me say na abroad. Ah, yes, sir. I dey forbid to go abroad? Ah, no, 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 no. How you go say abroad person wan come marry my daughter? I go dey ask am whether you no. No, no, no. Sorry for that insult wey I give you. Thank you, sir. You are welcome. Thank you, sir. Ehen, you see, abroad is very good. Ehen, you see, me don old. At least if I no go, I still get person for there, na better thing. Yes. All these boys dey come here, come dey find my pikin, Omabumegbe, come say e fine. All those boys, they go wear polo, polo wey one person go wear, e go reach like three people take sew. They go come here, some go wear trouser, their trouser sef, even eight people fit pull leg, e go enter. Only one person go wear. Ah, I say, which kind dressing come be this one? They go say na my daughter they come find. I dey pursue them comot. Say all these boys, I don't trust them. You know say how you don come now. Ehen, see your trouser, e no big. Ehen, you wear body fit. Just like a responsible guy. Thank you, sir. Not a bogo bogo dress wey dem dey wear nowadays. So you are welcome. So na which work you dey do for abroad? Okay, work wey I dey do for Yeah, exactly. So work wey I dey do for there. Let's say, for example, oyibo. If oyibo eat finish, dem go say make I come wash plate. Sometimes I will help them wash their car. I will help them wash Our mumu no too much. cloth, help them clean their parlour everywhere. So at the end of the day, they still give me like $100, $200, $300. So that is how I be coping. No, na abroad you really dey. No wonder the way you dey talk am say I dey abroad. Na abroad you dey. Oh. See, see, See say you dey see, if I calm down, listen to me. No rush. You mean say you dey suffer for abroad, so you wan come find my daughter when you go go dey, when you wan take make money, because say I fit build house like this, na im make you come. You wey dey wash plate for abroad. Epa. Na you wan come marry a whole politician wey people, we, do you know my category? Do you know how many politicians I have in this East and West? Epa, Listen to me. So you go come now where you no sew, you wan come chop. Say I come from abroad. So you dey wash plate for abroad. You wan come marry Omabumegbe wey I put for Ambrose Alli University. Oh, what happened to me? Ah? Epa, see, see. It doesn't mean that I'm washing plates or I'm cleaning the toilet and one or two things. That is not the end of my life. So I can still find a better job. So it's just like I'm just doing that one for now. Okay. Okay. That one doesn't mean that that is the. That See, let me advise you. No. No, you don't need to advise me. Person wey dey HK for Nigeria better pass you wey dey abroad dey wash plate, dey struggle. You dey even dey beg for food. No, all this oyibo white men, yeah, all these white men fit chop. You fit even the food wey dem eat remain, you fit chop am because you don't have choice. Yes, that is how you used to survive. Look at your beards. That is scatter like a madman property. You see, your head no even comb. See pant wey you wear, one five, na dem dey sell am for here. So you want to marry Omabumegbe? Do you know how much that her weave-on, the human hair wey dey carry? Do you know how much? You don see her eyelash? Do you know how much? Oh, my brother, I will say you even tell me say na HK you dey for Nigeria. I for even like that one because I know say one day you fit collect. So when you don dey suffer for there, I no know how you take come Nigeria, whether you trek come. So, look you now, you my friend, abeg, I follow this door. I no wan. I'm expecting better people today, Sir, so I no wan make dem see you around this premises. Let's talk as mature. I no get anything I wan follow you talk. Please, sir. Please. Ajulai. Please wait. Hold on, please. Okay, okay. You are not even. Where your daughter? Maybe you no dey around. Because I wish she dey around. I for tell you say make you call am, make you ask am whether he even really like me or love me before you go dey conclude. No be so. Because if your daughter say he like me, you don't have any other choice than to accept. Even though I'm washing plate or I'm cleaning the toilet. My friend. Like I said before, that is not the end of my life. I'm just doing that one for now. You go and tell your father. I will get a better job when the time come. When you get home, tell your father that is not the end of your life. I'm someone father, so I have my responsibility to take care of. I cannot be taking care of my daughter and also taking care of you. You don't have work. So you want to come and be eating my food here on the name of a marriage. They tell you say I wan bring e hand do am wey no fit marry. I even looking for Ajulai. Where this? Which kind man be this one sef? Which kind man you be? I leave UK, come to Nigeria because I love your daughter. I'm here to tell you that I love your daughter. You are telling me. No, not even speak because you no sabi speak English. Speak broken. You are telling me, you are telling me nonsense. You are telling me, see English. Which kind human being? Which kind human being are you? Which kind human being are you? Mama Gbegbe don suffer. Okay, tell me. Person wey go out, how many years you even stay for abroad? Wait, see, e broken. Me wey be old man, I speak pass you. Wait, when you marry your wife, the wife you marry, were you having money? Were you having money when you marry that wife? Were I having money? Yes. Were I having money? So All this money now, na your father. Okay, maybe na your father give me. I wish. If your father even get money sef, just you for no even come here, come dey find big man pikin wey you wan marry. Big man pikin kill you. The luck you have. Na wetin your father tell you? Say na wetin, na so dem take dey survive for Nigeria. The luck you wan come marry. Go abroad and suffer. Go to abroad and suffer. The luck you have. See even shirt wey you wear, tear tear shirt. All this shirt wey oyibo dey throw away for UK. Say, God, UK. Because you ya tell me say you be UK, I just begin dey salute you. Yeah. Let me tell you. Adulai, bring broom, make this guy sweep this compound before he comot. Let me tell you. Abeg, check whether food wey dog eat remain dey, make I give this guy. If not be the love I have for your daughter. If Omabongbe come, I go tell am this one. He go just dey laugh. Omabongbe, he say, oh, he says, you, Omabongbe have suffered. Oh, well. No be so I take pray for Omabongbe o. Make poor men like this dey come. All those boys wey dey wear buko shirt, all those one wey dey wear, if I fall for my house, you are a goner. You are a gone. You are a gone. All those boys wey dey come, wey even dey wear buko shirt, I even, if those one come, I go dey say make dem enter house. You just come all the minimum of abroad. Then you get visa. Spell abroad. Can you spell abroad? All these boys are, oh, let me even find you. Come, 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 come and carry dry comb and take comb. Eh? No, you know, we all, although you no quick come from abroad, you know. I will say you come around that July. Eh? You know, say that time we dey get fresh, fresh corn. This September now, no, corn don dey dry. So you see those dry corn wey I put for there now, at least fit roast one, roast two, eh? Five pair, take follow am chop. You know? At least you go get strength, take find another person. You know? See, you don even carry bicycle come, you don carry machine. You See. Like, come, let me take you around the house to know who you are dealing with. You are dealing with emperor. Wait, I'm sorry. I'm still sorry. You're telling me you're sorry. You even begging me. You see this cameraman? Do you see this boy? Can't you allow me talk? Can't you allow me talk? Please come. Let me. You need no. Please, go it. I understand. No, I read. I studied psychology. You need food right now. You don't even allow me to talk. You need something to eat. Allow me to talk. Okay. Ah. Yeah. Please. I'm still begging you. Run o. I really love your daughter, and I really want to marry your daughter. Like I said before, it doesn't mean that I'm washing plates or I'm cleaning the toilet. Please, all this Wait, wait. English wey you dey speak sef. Speak, you know, can't you say I'm speaking Pidgin? Okay, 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 I'm sorry. So, Oh my God. It doesn't mean that that is the end of my life. Like I said before, please, I will get a better job, and I'm ready to take care of your daughter. Of my daughter, you see, now you are speaking so interesting. So, my brother. So if you look around this community, it's not your daughter is the finest. It's not my daughter is the. As in, wait, your daughter is not the most beautiful girl. Okay, my daughter is not the. It's not the most beautiful girl in this community. Somebody dey spark English. Okay, so I love your daughter so much, and that is why I came to you to tell you, please, please, like I said Okay, now you are begging me for job. Now you're not my daughter again. Not job. If you are begging me for job, I will give you job. Come. Please, I'm You know, I'm even looking for a laborer. I really love your daughter. Yes, you love my daughter. You must work for my daughter. Can't you work for my? You see, if my daughter see you now, see you dey clear this compound, he go even like you. You know, No, na me, he go even like you. No be say go, no be marriage o. Even like you say, oh, this servant is doing well. Please, I'm looking for a laborer. And that will be, come now, let me take you out the house. That will be clearing this full compound. Too bad. So at least I will be giving you, let me say 15,000. It's even much. Maybe I will be feeding you 15,000. No, if you go to town now, you know, this my community now. This Ujogba community now. You know, because if you even be happy, you see opportunity here. Somebody is paying you 15,000 in this village. The person is still feeding you, my brother. If you go to town, go and see how people survive in town. When I was like you in those days, when I was coming, I lost my father early 80 in civil war. That's why when I'm talking, you don't talk at me. During the time of Ojukwu, and that's when I lost my father. I know how I survived during that time of civil war. There was no money, there was no job. We have to suffer. Are you telling me the truth? I was transported. I used left from Cotonou to Ibadan. Are you going to accept? Are you going to Let me tell you my success story. Don't just come and say, you see, I was during civil war. I was using leg from Ibadan to Cotonou. Sometimes we go and hawk onions. We hawk onions to survive. So till when I decided to say no, I have to go and learn the trade. So when I learned how to, you know, learn how to create here, those days, I was working with Beauty Interiors Complex in Asaba. So I was working there then. That was early 1993. That time, they never even born your father. You see, I was working there in Asaba, so I have to, you know, when I was working, a politician who came to operate hair with, who brought his wife to my salon to operate hair. You know, when the politician see the way I was talking in the salon, the way I was freestyling, you know, and the politician say, "No, this is not my position, that I need to come into politics." That's when I stopped my stylist work. So I switched into politics. So we campaign for that day. We campaign for, there was one party wey we call NNDC, NNDC, LCC, BCC, YDQ. You are just telling me story. So you are done, you are telling me when I switch into politics, listen, let me tell you success story. When I switch into politics, then the man that I was standing for, we contest the governorship election. He won the governors, though, at that time, Edo and Benin were independent state. So he won the governor those days. So that's how I began to, he gave me a minister. I began to be following up before I won House of Assembly, early 1990, that was 1994. I won House of Assembly. So early 1995, I became the first House of Assembly elect in Bendel State. So my brother, how come I will, don't just look that I just jump into all these things that I'm enjoying. No, I passed through a stage. You need to network. Thank you, sir. I know how to plait hair. That's what helped me. Thank you, sir. You don't shake me. Your hand is too dirty. If your hand is too dirty, please take it out away. Thank you, sir. So you even come, please don't go yet. You know, you are even happy that you just insult me from my head to my toe. Wait. Why? This one just because I came to tell you that I love your daughter, you are insulting me. You know? Like I said before, this is not the end of my life. Go and hustle. Bye. You need to hustle. You know, for your information, you even have lucky that you came to a politician like me. You know, this is your first time entering this big house. 'Cause all the useless life you live in abroad, there was no place like this. I know you were squatting in, whether you even go abroad, I did not know. So if in case you meet your friend, tell them that you have seen a Professor Mr. Ice, the Okaku of Esanland. And so, July, please give me some. Ma, yeah, good afternoon, sir. So one of my boy in the office just collected like $3,000. So you remove 300,000 for yourself, then you send them 1.7 to me. As in, no, you're sending me 2.70,000. Yeah. Okay, okay, okay. So, okay, no problem. When I get the alert, I will call you back. Good afternoon, sir. Oh, sorry, I have somebody here. I will call you back, okay? So, good afternoon, sir. You're welcome. My name is Victor. I am the boy that just bring last week. Oh, you are Victor. Yeah, yeah. You're welcome. So you are the boy the Endurance was talking about. Yeah, yeah. You're welcome. Oh. So, do you know, please have a seat. Thank you. Yeah. You know, actually, this our street work, you know say, no be, no, everything you see here is just, we do, you see, it's grace. So na grace. So I believe by God's grace you are going to collect. Amen. So the Endurance was talking to me that you don't have phone. So, and he said I should give you phone. You know, Endurance my good friend. So at least, yeah. I'll give you this your working phone. So I will give you a US number. So you'll be using that one to hustle. So now, so you're welcome. Thank you, sir. This is the compound. The rest of my boys are inside. So you are free. Our working time, the senior boy will tell you when we usually start. Now when the time for sleep. No, you are not coming here to sleep as you sleep in your village. Because this is not your father's house. You are coming here to work. Okay, sir. So I believe you understand what I told you. Yes, sir. Thank you, sir. So fine. You this boy, yeah. Can you spell collect? Let me know if you really know about the work. Spell collect. Collect, collect. Funke! Collect. Wait, I didn't say you should look your book. Just spell collect. Let me see if you Collect. Collect. K O Y K T. K Collect. K O Y K T. So I believe say the person wey tell you make you come, no, he explain to you better. Yes, that yes. You are not coming here to do baba work. No. You are coming here to talk to international people. And all what we do here is dating. We don't do other thing here apart from dating. So you need to be chatting and interacting with your clients. Okay, sir. So now you now that cannot spell collect, how can you collect? But I can collect. How? By the God grace, I can collect. You think say you dey wise? You know, this our work. You are a mumu man. Because what we are doing here, you know, is, you know, involve God, because God does not support a fraud. You know, we are all into fraud by the grace of. Sorry, you know, I wanted to say, well, na God dey run am sha, anyhow. So, well, I want you to come, come. At least you don come. You no go fit go back. Let me take you round. Okay, I can drop my bag. No, you just leave your bag. If you can drop it, yes, you can drop it on the chair. Let me take you round. Now, you cannot even spell collect. You want to, well, let's see how you collect. No, I believe your village people pray for you. Yeah, they pray for you. You surely collect. Yeah, so far, come. Yeah. You wash these two pots. Yes. This is not collect now. No, just wash these two pots for me. Don't ask me question. I'm the boss, please. Sorry, sir. Yeah, I'm giving you a working phone. Keep it in your pocket. I don't want it to fall inside the water. Okay, sir. Wash these two pots. Then after washing this pot, come. I will give you cutlass. Eh? You clear all this grass. You clear this grass. For wetin? Then can you cut a palm tree? No. Because this palm nut don ripe, so you help me to cut this one. And then after doing that, come. All this pawpaw, because I want to build another house here. I want to build another office. But this is not the work that you want to show me. Because you are the new boy, you must be here. You must come. No, and this is not the HK. You are coming to next. Keep quiet. This is HK. This is not HK. If you talk, I will order my boys to beat you. Even though, see. This boy stubborn. Say even though. Even though. Come, lie down. Lie down. Boss, abeg. You are coming here for the first time. Boss, abeg, I wan ask you something. Just give me even though na 200. Take go outside. Lie down first. At least you must know say na HK you come. Lie down. Okay. Lie down. Lie down. Piss, make I go piss. You are not, lie down here. Make I go piss now. Go see my bag. I no fit comot now. You want to collect? You cannot spell collect. Oga, lie down. Let me give you. Lie down. Sir, please, this my sumo just spoil this afternoon. Please come and help me to fix it, because we don't have any water in the house now. So my boys are stranded, so they want to take their bath. Good afternoon, sir. Yeah, good afternoon. Yes. You're welcome. Please, I'll be waiting for you. Just come to number 74 at Egware Road. So when you come there, just tell the bike to carry you to chief house. So you meet me in my compound. Sorry, you're welcome. Welcome, sir. So, what's your name? My name is Mr. Cash. Oh, Mr. Cash. Okay, Mr. Cash, you're welcome. Thank you, sir. Yeah, so you are the new boy they directed here. Yes, yes, sir. Oh, you want to do Yahoo? Yes. Have you, no? Do you know how to do Yahoo? Have you been doing this work before? I have a little idea of it. Oh, thank you. Idea, you have idea. Yes. So you can do dating, you can chat with client. Yeah, I can chat, I can translate, but my problem is that format and one or two things. No, don't worry about format. We'll give you format. You know, so I'm the boss here. So I hope the person that brought you have explained everything to you. Yes, sir. It's a 60 by 60 40. Yes, sir. So no problem. So boys are inside, so we'll give you accommodation, everything. So you know we don't like sleeping, except when it's not office time. You have to be here and concentrate. So I hope you can spell collect. Sir, with like, how many times do you people eat in a day? What? See, just dey come down now. No, no, I just want to know. Well, yes. Oh, all this man, these boys no go kill you. How many times we dey eat a day? See question. Well, As you can see, you know, this HK is not like your father house where you eat three times a day. At least. So my boys, they always eat evening food, afternoon food that is not permitted. You don't even have time. We don't eat here. It's only one time we eat a day. That's evening. So maybe if you want to eat, did they give you garri for us? No. You no bring garri? No. Because maybe you can soak garri in the afternoon or you can eat bread in the afternoon, but it's only one time we cook here. That's evening. So, and when we want to share the food, we make sure that it's enough for you to eat. And so now when you don collect like two times, you go dey eat like two times. If you don collect again, you go dey eat three times. Na so e be for HK. Ask my boys, those one wey dey there now, I know they are trying. So I don't want you to virus them. Just tell them, they will give you phone. Do you have phone? Working phone? Look at it. Okay. So you have Facebook? Yes. Okay. So what I even have Instagram, Twitter, everything. No, we don't want Twitter. You don't need Twitter. So you have Instagram? Yes. Okay. No, okay, Instagram is okay. Then, do you have a WhatsApp number, international WhatsApp? No, I only have normal WhatsApp. Okay, I will do you. I will give you an international WhatsApp. So use that one. So now come, let me take you around the compound. Okay. You're welcome. All right. What do you say is your name? My name is Mr. Cash. Mr. Cash. Hey, please come. Sorry, I forget. Oh, you buy me something. Please buy me Kankan. Buy me Kankan. So you just along the street, yeah? When you come out from this street, just take like this. You see one mama, Mama Usamuga here. Just tell her to give you Kankan. Okay. And then wait, you buy card for me. Do you have change there? No, I have. You have 500. Yes. Then you come buy me MTN card. So which time you take give me the money? Just, you are coming inside now. What's wrong with you? You are talking to your boss like that. Sorry, this is my house. I just want to Sorry, before you go, you know, let me take you round. Do you know how to cut banga? You know how to cut banga? No, no. You cannot cut banga. Come now. You know, I'm just living large. You know, money dey now. All those Oyibo woman, you know. This my land. By the grace of God, I want to Even one here. Come, let me take you round, no? No, come now. I've seen it now. By the grace of God, by the grace of God, I want to build another house here. That one na steady pumping we dey do for here. Okay, this one na another HK. Yes, we wan dey do another HK for here. You employ another more people. This one na we dey do more, many job we dey here. We dey even dey do credit, all these credit bank alert and all these things, hacking, all these things we dey do am. So my people are coming. So, Okay, sir, what of this uncompleted building now? That one, I want to use it to do this thing. Where I'll be putting all this stuff, like all this food stuff. Okay. In case my, you know, my sisters in a village, they always come here for holiday. Okay. So I will store food stuff there. So no need of going outside to buy something because of police and all. Okay. So please, when you come back, all this, Apostle, we hear of this. Help me to take it away. I don't need it here. So I know you are a village boy, so you know how to clear. You help me to clear this place. Okay. See, you just carry this sand. You see am? Yes, look at this banga. See am, e don ripe. I will give you cutlass. I even dey see all this one. Okay. I will even call my wife to come and pick it now. You see? You are a good boy. Don't worry, I will teach you the work. Oh, you are a good boy. This one. You cut this banga. You cut this one. Then you see this thing? I don't want it here. Just gather, you put fire. Put fire, come. Wait, wait, wait. Wait now. You don eat so? Wetin dey happen now? I just come meet you say I wan come learn work. Ah, I never even enter inside. The kind work wey you even give me sef, even a week sef, I no know whether I even fit finish am. How you go tell me say me, boys dey inside since then, you know, why you no tell them say make dem clear all this place? See pawpaw for ground, you see am, me. You will move out of this house. Na me go pack am, me go clear all here, sweep am. No na, you wan kill me? Me na, see, I just dey come now, na message na you send me. That one na normal. That one na the last boy na him dey go message. But this work no be for one person na. No na, you know na, you na boss na. Know what to do. Just try and complete the message. Now we'll give you some food to eat. I know you are just coming back from village. You need food. No, even though say I need food, as in this work, only me no fit do am. Na me dey talk. Okay, see, too many na. Only me no fit do am. Oh, sorry. So now wetin you go do be say, don't worry about that. You know, if you want to join police, don't you go training? If you want to join an army, don't you go training? Yes. So this little training, just pass through. Any boy wey come my office, dem dey, you know, this one take dey test them. If their obedience, this where I know who is obedience and who is not obedience. And now you are disobeying me and giving you a little test.